Angka, angkang deh, ani biar gana oh tunggu, laka tunggu, ang laka tulang gini kamera no buk hanya bagi ang mat angka, ang aku bono buka, boundary bising boundary, ang bono bono bagi angkang ya abo, angmani karun ke neng tam karun ni bori jontu neng anu kamera hanya ni thai, abon bagi angkang deh buk. Lam sokondorong jotono tinini video hekaba tinini update engke mo usakang ne update mo hekaba balili ma hekaba te bini nogane ni bye bye je controversy solilai je a video je viral amani ummonote hekaba balili ma sarai sirakete hekaba news channel sarai sirakete saikhanara ka kubuitamo tei chengaratamo tei afroborong je bulai mini tei engke norong video no full nai nadi tei o video no saja khe like share khe di joto tiprasa ni aro no soginyang tang te joto no saimana nang tang hambai no joto no video full naji am karani bawa tiba tika asi hindu masi bo khacha ka angkuri khayo bo sabo khayo bo nilima blogar khayo ta bo kaisa tikon ta blogar khayo bo angkuri khacha ka khayo hagang kanya ani mano boro kino nungko sindaguma anta kuri gian kuri guru nungga ani sinya anti hinai ani sinyo tam ati mai hin into ma hinga ari ni nabo tam mako kla mangabo ni sino guruk maya diba ani dabo mani koding thanga ano wari kangkai bahai ma bono imabe bo khai malia pura angka video sikhane hine camera night pe mobile night pe video banyo er kono naga ang makai moro kono nuk na tara mainai ro mobile khai ma jaga moro nuk na ano ang bahai ki to ang ani no bo tok tok ang api ko ang mano ko tin ko ang no tong tinyo ang tok khai to ang no tong tinyo ang tok khai to ni na ba mo ko katune no ang ti ko ko ni dia bakar ang tok ha bur su kaisa borong okra borong no nta ngati ke sa mo ti botang tang ke khai ani biar gana o khai ang ko video khai khai ani boundary bising khai ba ang ko video khai khai ga ang khori thanga ang bai to tama thanga tangai hindi nang tam karon noi je ko mung sang genin video kini parani borong ni kok no je ko khanung thum nang ati king korana nang ati ke mati sa ni manong tang ati ki sa ni ang thangdei ani biar gana o tongo laka tongo ang laka tulang gini kamera no buk hanya bagi ang mat thanga ang abo bono buka boundary bising boundary ang bono buna bagi ang thang ya abo thangmani karon ke nang tam karon ni bori jontu nang anu kamera hanya ni thai abon bagi ang thangdei buk kayo ani to kamera kiri ang mobile utu jaga gang gono no ko tong ti ang har ko mani bono ang ga boano video khai i ko mono ano ko nai sinal duma dati ko ano buri sitra hai rai dati ko dadla ko kunti kan buri che kunti ko hai rai to ai bo bisa sundari tai bini ko satsikla tabuk sikla bo flo tangi tong ha kai miano karei aki rogo obo hai pati mo rogo dang prai no pati mun kha sin parani borno bo ku mui sunu dia burti borno to mui sunu dia kai agi bo sin oro paran boro ro pai ro no ko ne boro ko ta wala lai no ko pitam nan kono bicara atu mani kore ngakai bicara atu man kore ngakam kha salai bo khaya boro khanya ni go sia butu ya berada phaya ta kai o ta bo tam nan ne khar ko lai no sau ta apon bo direct gu ko bo to ka khar ni ko khaya bo kono bo ke bol khaya ta ang bo ko piong nai sau nang ka pura ka tin paran boro to warning tin warning ni khabor ma ko phaji nang o yang kai ke bo be mo be dalang nai ne kaman bore last to ngakai last se dinang to bo ka sinoro ka tonggo beri khang tola beri khang potma ka tonggo ka tin mo mohrani pur kamani Boran Kubra High Secondary School ni ungklok digi boys gurjung mane boys hostel tong tinoro das ada kaman sini no bin no ani no pura sung ai khenche sung nugo borma nganga tam sung lai simaya sung lai thang ka situ no ani swiro beng thun ka ma an sik kitana ro khaya tam ko ba sung ku khaya borma sung ku bo kinia ku bo khaya kita hanya bono tam nan bono musuk sung tam karoni sung bono musuk na ba hari ini lama nengblok khai dong di kok loi abo to kasi income ni lama sidhe neng income khai dong di prai borok no borok gila ma borok ko sara til prawo khai dong blok ar khai ro borok khai tam no ri jono punu gi borok khai ba ang blok mayo ang bin blok mas mayo khai te gang ka bunyara nai na ya emne khai tin mo ta tam nani para hinmalia elakar ku pin ti kok mano borok bo bu hai de ba khai ka bo sak bo tam khai na bo acting khai kam nai ki khong nai
bocin no ko tung no borong mun chusi dia an mano to mon mun dia an no ko to sala tin no ko sala khorok kan gure tung no ko thap thap tung thang nang tong tong ga an ma buri tong tong go tung suri mano bo borok borok kelang ma heklai ble sai ti jang parang borong no to mun ti dia sui to musuk khamni no ta mo bisri ko khawui hinjina bini borok bong tino bo kitar ko ga tung no ga tong tung khaiman de abo to kita na ko gya Mora para kamu nih di sini tunggu para kami nunggu tunggu ada satu kali. Tabu busing lo kung tong para. Kino para wanu kung tong fry, solis da kano, Tipano. solis layan. Kino ro. 32 परिवार 32 परिवार. 32 परिवार. Oh 32 परिवार nih jod rani lagi tambah. Jok tunggu, jok sapu tunggu baru sung mai mano, ani beba har boba hai. Jok ang mo kasih kok kana mo tunggu, cara mana tam nani mau video no naik tunggu, an video no naik tunggu komen kaya rona kita kok karena mo tunggu, ang koro no request ayo, koro ani mana anak hamil hinan sedang koro itu ani oro pura cek kaya naik tentu, bini beba har boba hai, ani beba har boba hai, ang tu komen no kaprai no, tam ni sih sindal, biasa, koro kene hati ro kene bijak kan, nggak abu no ang karo, koro mana aku no mutang nang pun, tak kau ekor channel tong ko. Mane mobile teman pinar jak tunggu, abu no bungut tangan jas tunggu, nggak abu no. Jepang mani engkau norokor napalin namu semua. Iya, semua jangan panjang semua. Kita bobo tam nani bobo boni di du, oi bobo mago sinai. Abu kasih cimparan baru orang nayo tu no, mane men de mosi. Ang to tabu ang blogar ya, ang kasih mane tam nani, mago tong nai kasih borok ang sadron to borok sih, ang blogar boya. Ang gono bolok hanya bertanya, ya kan gono bolok hanya kamu. Bini je sehara bobo hakai sehara khalai ano biru khai pai budu kita sadaka tumbui ri cikon sadaka tumbui dam sasimi tani bo ano biru khai anggono sagman kamu anggono sagya ani obo hai beba har kubu buma bola thatuja la thabuna hin khai buma anggono sagya erkra nirmani kusla phayo wai kan pura bini a mani no sa khai hin dari phayo ano dari phayo sabo khai sagya ge bodje ta bong suina asi ini cara dumai ro buna hin ge no khai tam thanya ko kusla ha bor bina ko tam khabe ba harba gacin paran boro abu no bono tadi bini ban bukuni at hibo gacin paran boro mon dus khai ga e ko mo ka ko ko angka se ko ma nai ma khai tha tam nani boro bulo ko khai di bini ko khai di ba khajani ko ani ma song tunta boro mo tai kulum purbo mu sukti ko bin wa di purbo ko ko hari jeng bini bo mo tai da kulum tong tam tunta bu musumani ko gya angkon tamu musuh nani ari borang aji ui tabu prai borong no blogal borong tomo to kan orang kusa aji lai tomo aji tiko kure nini bolong nang kaji nini nang lama kai tani nini aro teng kuno gebeng nani mo ka kure ani kota ya gara bolong kai na teng tang gebeng na ba kaisa lama ka hamdi kisi tango nang lama ka hamdi tani hindi ko kure nang nini teng abo teng sapu tongo ang eksoba sapu tong labun digi gara bolong kai ni rong ta mane ka hamka kunung lai rong no teng eksobar angjo toni blog no nayo iko tabu ang ta kawan blog ani bung kawan istar blog kayo amnai anggono saput kayo pamene purai borok blogar borong nang saput kayo hamda gi ang saput kai nayo naye ako Mau paran bung kai. cimo paran bung kai bahadur so para